У Беларусі стартавала рэспубліканская акцыя «Адзіны дзень бяспекі», у рамках якой у нашым раёне праходзіць вялікая колькасць прафілактычных мерапрыемстваў. Усе яны накіраваны на прапаганду бяспекі жыццядзейнасці. Республиканская акция «Единый день безопасности» очень масштабная, и в ней принимают участие все организации и структуры города Шклова и Шкловского района, чтобы в очередной раз напомнить правила безопасности жизнедеятельности. Так, раённы аддзел па надзвычайных сітуацыях сумесна з супрацоўнікамі газавай службы наведалі гарадскую гімназію, бо адна з найбольш уразлівых катэгорый насельніцтва — дзеці. В рамках этого Дня безопасности мы проводим мероприятия с детьми, где напоминаем о безопасности. В частности, допустим, если касаться газовой службы, то по правилам пользования газом в быту, где мы напоминаем детям, что нужно делать, как себя вести в случае, если почувствовали запах газа, что необходимо производить, какие действия, когда это случилось. У даступнай форме навучэнцам распавялі, як зрабіць сваё жыццё максімальна камфортным і бяспечным. Супрацоўнік газавай службы патлумачыў, што такое газ. І на прыкладзе розных сітуацый паказаў, што газ у побыце можа быць як сябрам, так і стаць ворагам. У сваю чаргу Юлія Мартынчык, супрацоўнік раённага аддзела па надзвычайных сітуацыях, у фармаце віктарыны нагадала дзецям аб правілах пажарнай бяспекі. Далей сумесна са старшакласнікамі супрацоўнікі структур наведалі адзіны ў раёне міні-цэнтр бяспекі, дзе распавялі дзецям аб правілах карыстання электраабсталяваннем і наглядна паказалі няспраўнае абсталяванне. Трэба сказаць, што заняткі па бяспецы жыццядзейнасці ў міні-цэнтры праводзяцца сістэматычна. Мне очень нравится этот кабинет, потому что тут можно узнать больше информации о газовой и о пожарной службе. Акцыя «Адзіны дзень бяспекі» працягнецца да 1 сакавіка. У раёне пройдзе шэраг мерапрыемстваў. Прымайце ўдзел, а галоўнае, памятайце, ваша бяспека шмат у чым залежыць ад вас саміх.